Sedap, Neng. Garam gak kenal garam apa? 10 buat orang di rumah. Gila, banyak amat. Kalau cinta, kalau sayang, enggak usah perhitungan. Jangankan cuma 10, pikulannya kalau dijual abang beliin. Au ah, ngambulin. Hai dah. Oh gitu ya bang. Kalau orang bikin kerak telur, dikipas-kipas, terus pakai dibolak-balik lagi ngegarangnya. Iya, Neng. Emang baru tahu ya? Iya, Neng baru tahu. Ilok, kenapa? Kerak telur, makanan khas dari Betawi. Ada juga yang manis, hai selendang maya. Lama bener aye ini mencari-cari yang setia dan juga orang yang penyayang. Kerak telur dibuat dari beras ketan, matenginnya bolak-balik di garang-garang. Cinta ini, hei, enggak usah diragukan. Dalam hati cuma ada Neng seorang. Kerak telur oleh-oleh buat orang yang di rumah, ngambil hati enyak dan babe. Ini api. Ah, dia nanya lagi. Yang itu? Telur kan tadi udah. Nah yang ini nih. Serundeng kayak kelapa. Kalau yang itu? Udang, masa nggak kenal udang? Yang ini nih? Bawang goreng nanya mulu. Yang itu. Ah, kolokan, ah, kolokan. Beli 10 buat orang di rumah. Pesen aja, pesen. Kalau cinta, kalau sayang, enggak usah perhitungan. Jangankan cuma 10, apa sih yang enggak kalau buat Neng sayang? Beneran bang? Masih nggak percaya sama abang?